Dari rahim seorang wanita yang tegar, aku dilahirkan. Dari seorang pria yang tangguh, aku dididik. Engkau yang pertama kali aku kenal sejak lahir, yang telah memberikanku kasih sayang. Ayah, kau menemaniku setiap hari. Kau menemani masa pertumbuhanku untuk tumbuh menjadi besar. Ayah, kau mengajariku tentang kebaikan. Kau tunjukkan tentang arti cinta yang sebenarnya. Kau jelaskanku tentang makna kehidupan. Dan kau mendidikku dengan sungguh kasih sayang. Ayah, orang yang selalu tersenyum ketika aku melangkahkan kaki ke sekolah. Orang yang dapat menahan amarah ketika aku salah. Panas terik matahari kau tetap bekerja. Hujan deras badai pun kau masih kuat bekerja. Tak kenal cuaca dan halangan, kau membanting tulang. Hanya demi siapa? Demi aku, anakmu. Saat ayah tidur, saat itulah kau menjadi asli tanpa topeng. Kau menjadi dirimu yang rapuh dan sakit. Ingin rasanya ku menangis, tak kuasa melihat semua pengorbananmu. Ya Tuhan, betapa durhakanya aku. Tak sadar aku selama ini tak pernah menghargainya. Setiap hari aku marah padanya. Setiap hari aku meminta ini itu padanya. Setiap hari aku membohonginya demi kepentingan duniaku. Tapi apa balasan dia kepadaku? Dia tetap sabar. Dia tetap ikhlas mendidikku menjadi anak yang baik. Lambat laun kau semakin menua. Rambutmu penuh dengan warna putih. Tubuhmu yang kuat mulai melemah. Ya Tuhan, panjangkanlah umur ayahku. Berilah ia kemudahan dalam hidupnya. Kuat aku jika besok melihat jasadnya berbaring di depanku. Oh. Ya Tuhan, jauhkanlah ia dari penyakit. Aku teramat mencintainya. Ayah, maafkan putrimu belum bisa menjadi anak baik. Belum bisa jadi seperti yang kau harapkan. Ayah, kasih sayangmu takkan mampu tergantikan oleh orang lain. Perhatian yang kau berikan kepadaku takkan pernah aku lupakan. Walaupun terkadang aku tak pernah menghargai semua yang kau berikan kepadaku. Aku akan selalu menyayangimu hingga akhir hidupku. Terima kasih, Ayah, untuk semua kasih sayangmu. Dari putrimu, I love you.